Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'alni min ladunka sultanan nasira wa qul ja'al haqq wa zaqal batil innal batila kana zahuqa. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Para bapak, para ibu jamaah salat subuh yang dirahmati Allah, alhamdulillah rasa syukur monggo sareng-sareng kita aturaken dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ganti pinaringan rahmat taufik hidayah ina sing Allah. Alhamdulillah ngantos samangkin kita dalam keadaan siha wal afiyah sehingga saged nglampahi ibadah siam salat berjamaah niki kita lajaken iktikaf, kita lajengaken thalabul ilm, silaturahim, intidhar shalah ba'da shalah, ngenteni salat isyraq sak sampinipun kita nglampahi salat subuh sing ganjarane padha karo haji umrah sempurna. Khususipun sing sampai saat niki dereng nate tindak haji umroh niki enten peluang ada amalan-amalan yang pahalanya setara dengan haji umroh, antara lain sholat subuh berjamaah, kemudian zikir atau berada di majelis taklim sampai isyraq. Setelah isyraq sholat sunnah 2 rakaat, maka pahalanya kata Rasulullah bagaikan menunaikan ibadah haji dan umroh sempurna. Pada pagi hari ini sampai kira-kira 8 kali pertemuan keranten kula jadwale niki Rabu Kamis ndamel kitab Asrarus Shaum lil Imam Al-Ghazali. Kitab tentang rahasia-rahasia puasa, buah karya dari Al-Imam Al-Ghazali, Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Niki dibarengi Gus nggih kula waos ngoten mawon. Ini kita baca hari Rabu dan Kamis. Nanti Sabtu kembali kita baca kitab Riyadhus Shalihin. Minggu tafsir penting Quran itu. Nah, lajeng Senin Ustadz Khawarizmi maos kitab Tibian niku, lajeng Selasa Ustadz Maki Jumat Ustadz Akib ngoten. Monggo iki tradisine wong NU kirim Fatihah cek oleh barokah. Krana tiyang niku lek mempelajari kitab ulama-ulama niku padha karo bergaul karo ulama-ulama. Wingi kanca kula ten pondok nge-share, aku gak ketemu Habib Lutfi tapi aku ketemu ngipi salaman karo Habib Lutfi, ngipi salaman karo Mbah Mangli napa sinten ngoten. Was berarti roh sampean iki bergaul karo ulama-ulama. Jadi kita itu kalau mimpi bertemu ulama, roh kita bergaul dengan para ulama-ulama. Karena roh lek turu niku keluyuran. Lek wis ngilang kok jasad mati. Jadi lek sampean niku ngimpi pedhot bintang film berarti roy napa dolen kare bintang film. Bila ngimpine pedhot ulama-ulama, ya roy bergaul dengan ulama-ulama. Kalau mimpi dengan kiai, ketemu kiai, melihat kiai, itu rohnya bergaul dengan kiai. Iki keterangane seorang mursyid thariqah Qadariyah wa Naqsabandiyah niku ngoten. Nah, roh niku barang sing samar nggih mboten usah diperdebatkan. Percaya nggih monggo, mboten percaya nggih monggo. Lek kula percaya. Nggih, dadi roh niku memang saged bergaul antar roh karena orang itu berada di alam roh. Monggo kentun Fatihah ten guru-guru kita, ten tiyang sepah kita sedaya khususipun pengarang kitab Asrarus Shaum Al-Imam Al-Ghazali. Mugi-mugi sedaya kesaenan dipun trami kalian Allah Subhanahu wa taala, sedaya kelepatan dipun ngapunten kalian Allah Subhanahu wa taala. Kita angsal manfaati, ansal barokai, benjing dikempalakan kalih beliau karena kita mau memperhatikan karya beliau, bahkan mengamalkan amaliah-amaliah yang ditulis oleh beliau karena berdasarkan Al-Qur'anul Karim dan hadis Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala hadiniyah wa likulli niyatin sholihah lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi washabihi wa baraka wa sallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhrija sidqin waj'alni min ladunka sultanan nasira. Wa qul ja'al haqq wa zaqal batin al batila kana zaqa rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrin rasyada. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabu Asroris Shaum utawi iki kitab kang tetep nerangake pira-pira sirine poso, rahasianya puasa. Jadi kitab ini menerangkan tentang rahasia-rahasia puasa. Bismillahi kelawan nyebut asmane Allah. Ar-Rahmani zat kang welas asih donya akhirat, Ar-Rahimi tur kang welas asih ono akhirat bloko. Dadi lek sifat Rahman iku diparingaken Allah Subhanahu wa taala, kasih sayangnya ya, welase Allah niku diparingaken wonten alam donya, wonten alam akhirat. Tidak peduli apakah itu orang yang beriman atau tidak beriman. Tapi lek sifat Rahim niki khusus diparingaken Allah Subhanahu wa taala wonten akhirat ten tiang-tiang ingkang beriman. Sing boten iman gak dikei. Sing boten iman iku boten dikei sifat Rahim. Gak diwelasi besok ana akhirat. Sing iman diwelasi kali Allah Subhanahu wa taala. Tapi lek donya kabeh wong karena manusia itu diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala, pangeran tanggung jawab ngekei mangan. Ngekei sandang lek gelem gawe, ngekei papan lek gelem gawe. Perkara panganan ini kadang-kadang wong mau mangan ana sing dulang. Tapi wis pakaian karo tempat ya kudu ikhtiar. Wong urip dibekali akal kali Allah harus ikhtiar. Ikhtiar itu bagian daripada ibadah. Dadi nyambut gawe niku ibadah. Pokoke gak ninggalno ibadah mahdo, perintah salat, perintah poso. Mulai nyambut gawe gak kelem ibadah yo gak ono nilai ini. Alhamdulillah kabeh puji kulile kadhe Allah. Jadi sebenarnya yang berhak dipuji itu Allah. Manusia itu tidak ada hak untuk mendapatkan pujian. Tapi karena manusia itu kadang-kadang kebaikannya ya titik-titik ketrembesan. Kalau kebaikannya Allah Subhanahu wa taala oleh kebaikan Allah, makanya kadang-kadang manusia itu juga menerima pujian. Sajane kurang pantas. Karena pujian itu paling layak hanya untuk Allah. Alhamdulillah. Segala puji itu bagi Allah. Di menungso jadi kurang layak dipuji karena manusia itu dhaif, manusia itu banyak kelemahan-kelemahan. Sifatnya Allah alladzi a'dhama, alladzi zat a'dhama, kang ngagungaken Allah ala ibadi ngatasi kawulane Allah al minnati ing anugerah. Jadi Allah itu memberikan anugerah kepada hamba-hambanya. Abdun jamai ibadun. Jadi abdun ini jama'i ibadun. Oleh karena itu anugerah itu tidak hanya diberikan kepada nabi, tidak hanya diberikan kepada wali-wali, tidak hanya diberikan kepada orang-orang yang soleh. Anugerah itu ya diberikan kepada siapa saja. Ya, itu diberikan kepada makhluk-makhluk Allah. Kula panjenengan ini enggak ada anugerah. Anugerahnya cara gampangnya kelebihan. Seluruh manusia ini memiliki anugerah, memiliki kelebihan. Gak ada manusia itu yang tidak memiliki kelebihan. Sedoif apapun, selemah apapun, manusia ini memiliki kelebihan. Justru kelebihan tidak tampak, itu kadang-kadang ya merupakan kelebihan. Ono wong iku duweni keluwihan-keluwihan, tapi gak patek ketok. Itu juga kelebihan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Soalnya kalau kelebihan yang tampak, biasanya wong iku malih riak, malih pamer, malih sombong. Akhirnya ada cap-cap. Ini orang ahli sujud, ini orang begini karena ada tanda-tandanya seperti itu. Jadi justru kelebihan ini satu sisi adalah pemberian Allah Subhanahu wa taala yang harus disyukuri, tapi kadang-kadang kelebihan ini kalau tidak pandai memanage, tidak pandai mensyukuri, kadang-kadang kelebihan ini menjadi musibah bagi kita. Allah maringi kelebihan dateng kaulanipun Allah bima kelawan barang dafa'a
kang nolak sapa ladhi tegese Allah andhum saking ibad kaita syaiton ing rekodayane sandupane setan wa fannahu lan tegese warna-warnane kaita syaiton. Termasuk kelebihan ingkang dipun paringaken kali Allah Subhanahu wa taala dhateng kula panjenengan sedaya nalikane purun nglampahi siam kula panjenengan iki dipun tebihaken saking riku dayane setan. Gelem nang masjid ngoten iki jenengan insyaallah paling boten pokoknya temenanan dalam masjid niat iktikaf temenanan, niat ngaji temenanan. Jenengan dijauhkan dari ngerasani, dijauhkan dari melihat kemaksiatan, itu dijauhkan kita. Karena mau hadir duduk di majelis taklim, ini anugerah dari Allah. Tidak semua orang ditakdirkan untuk hadir di majelis taklim. Tidak semua orang habis subuh puasa ini itikaf. Sing pelaku-pelaku keluyuran wae. Ayo nanti pelaku-pelaku tidak tahu kemana, pokoknya pelaku wis. Nang sawah, nang Tegalan. Pelaku-pelaku yuk ngenteni Ramadan. Mestinya Ramadan itu supaya puasanya kualitas, ikuti sunnah-sunnahnya ini, iktikaf, sing sering. Mari maghrib iktikaf, mari isya iktikaf, mari subuh iktikaf. Nah, jadi ini kita ngaji ini adalah merupakan kelebihan dari Allah Subhanahu wa taala yang diberikan kepada kita karena ketika kita ngaji, ketika kita sekarang tuh niat iktikaf, ketika kita itu silaturahim, bertemu dengan saudara-saudara kita, jamaah masjid, ketika itu menunggu sholat isyraq setelah melakukan sholat subuh, ini anugerah Allah Subhanahu wa taala. Termasuk kita ini dijauhkan dari tipu daya setan. Soalnya setan ini gudo, kon lapo poso barang poso iku luwih, lek iso aja poso. Marung wong kok sik poso ae karena kuat goda itu. Digoda sing liya, kon poso ya poso tapi gak ada ngaji. Lek perlu gak ada sembahyang lohor, sing penting tarawih. Poso tarawih. Asik berhasil terawih, kon lapo terawih barang sembahyang lohore ora terawih, gak terawih menisan. Setan terus menggoda kita itu. Lah orang-orang yang ngaji, yang mau puasa, meluangkan waktu di bulan Ramadan, ini orang-orang dafa'anhum kaita syaitan yang ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala mendapatkan tipu daya setan. Jadi kalau panjenengan saat ini yang salah nugrah, setan gak berhasil bojuk kita niku. Lek kula ngantuk niku, ngantuk ya turu. Ngantuk niku ya anugerah kok. Wong ngantuk iku nglali susah. Kula imutaken tentang tafsir Jalalain, pangeran ngilangi susah. Sahabat-sahabat kalah perang Uhud dikeingan ngantuk, meneh turu. Dadi wong turu iku susahe ilang. Coba sampean susah, mari gegeran tapi keturun ngorok, ilang susah itu. Jadi Allah itu sederhana memberikan solusi, memberikan jalan keluar bagi orang itu ngilangi susah wong. Kayak ngantuk susah hilang, apalagi diberi tidur malah hilang. Makanya wong turu kalau itu seneni, ojo diketaki wong turu iku. Wong turu ku nikmat kok pangeran susah hilang. Ndak ada orang tidur itu susah, enggak ada ceritanya. Sama nang kok turu susah, enggak, lek melek itu ya susah karena mikirna perkara. Jadi Allah itu sederhana, memberikan hilang susah dari seorang itu sederhana, dengan ngantuk, dengan tidur aja susah wis hilang. Nah itu kita nggak pernah merasakan anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita itu ngaji, kita iktikaf, kita sampai sholat isyraq. Kapan maneh ngenteni pensiun, cara awak ngenteni pensiun, kadang-kadang pensiun ya wis malaku, wis gak jejeg, wis angel maneh. Jadi lek ngaji yo gak oleh ngenteni pensiun. Tapi ngaji ku sampai mati. Pensiun gak ngaji yo tambah repot, tambah nemen. Waradalan wis nolak sapa ladhi ini maksudnya Allah. Amalahu ing angen-angene setan. Setan ini kan kepengin goda kita. Lek iso ojo poso, lek iso ojo ngaji, ojo itikaf, ojo salat isyraq, ganjarane gede. Koyo haji koyo umroh. Ngono kabeh. Kita diojo-ojoki. Tapi karena kita diberi anugerah oleh Allah Subhanahu wa taala, diberi taufik, diberi daya oleh Allah, setan tidak mampu menggoda kita. Sementara paling tidak nggak mampu menggoda kita ini. Karena kita diberi anugerah oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi waraddan nolak sapa ladzi amalu yang anane setan. Wa khayyaba lanuna akil ladzi dzunnahu ing penyen setan. Akhirnya setan itu tuno itu rugi. Ya, sia-sia. Wah, wong iku rek aku wis kadung sumpah nang pangeran. Tak gudo tak jlombrongno tahun calonan rokok ae. Lah kok wonge salat subuh. Gak cukup tok mari subuh lah kok iktikaf. Wonge lah kok ngaji, gampang dalane nang swarga soalnya wonge
ngaji. Coba kowe gak ngaji, kangelan nang swarga. Jadi kita hadir di majelis taklim itu sarana memudahkan jalan ke surga. Man salaka thariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu thariqan ilal jannah. Sapa sing mlaku nang tempat. Nah di tempat itu kok napa? Yaltamisu fi ilman kok dibakas ilmu. Sahalallahu lahu thariqan minal jannah. Digampangno dalane nang swarga. Jadi kita orang-orang yang ngaji itu tidak sia-sia, dimudahkan jalannya oleh Allah ke surga. Alhamdulillah. Apapun status ekonomi, status pangkat jabatan, tidak peduli. Pokoknya wong gelem ngaji digampangno dalane nang swarga. Dadi akhirnya setan tuno niku rugi. Tak kudo gak berhasil, tak kudo-kudo lah kok teko ae ngaji wong. Padahal ya sahure kuwareken ndak jane kudu turu tapi wonge ngaji, turune ning masjid nek ngrungokno ngaji. Waduh. Gagal setan niki. Itkrono jalan dadekaken sapa ladi tegese Allah sauma ing poso hisnan ing benteng li auliyaihi maring pira-pira kekasih Allah. Jadi puasa itu hisnan kita wa junnatan lang desiki tameng. Jadi puasa ini benteng dan tameng dari tipu daya setan. Nah, tapi kan puasa ini macam-macam nggih. Ana puasa iki mek gak mangan, gak ngombe, gak kumpul bojo, ngono tok ana, yang poso mek ngono tok. Yang ngono iku jenenge wis poso wis gak batal. Cuma ngrasani sik gelem, delok-delok maksiat sik gelem, ya, ngrungokno rasan-rasan sik gelem, gegeri tangga sik gelem, benci wong sik gelem, iki posone gak temenanan. Poso iku ngempet kok. Sing diempet apa ya maksiat. Kepengin ngrasani ngempet, kepengin benci nang wong ngempet, kepengin delok maksiat ngempet, kepingin meso ngempet, kepingin jotos wong ngempet senajan iso. Ya, kecuali memang hukum memberikan legalitas. Misalnya orang rampok wis dadi napa target, wis dadi orang apa ya. Diku cekel ka angel go senjata bayakan tembak ya ora dosa. Anjen secara SOP ini kudu dipateni. Misalnya ada SOP seperti itu, atau teroris gembong teroris suwangel ditangkap go senjata pateni ya gak apa-apa. Nah, ngoten. Jadi puasa ini khisnan li auliyaihi wa junnatan, tameng dan benteng. Insyaallah dengan puasa itu kita enggak banyak melakukan maksiat. Lho kok si angel poso kok kepin maksiat turu. Makane sampai enten sing populer itu naumus shaim ibadatun. Turun yang poso ibadah. Karena wong turu iku ora maksiat. Wong turu gak iso ndelok wong wedok ayu, gak iso ndelok aurat. Wong turu gak iso ngrasani. Wong turu gak iso jotos wong. Makane wong turu iku gak maksiat. Makane mending daripada rasa-rasaan, daripada mendeliki wong turu. Tapi lek turune wong poso ibadah, apa maneh ibadahe. Tambah tikel-tikel ganjarane. Maknane ngoten, orang ngongkon turu ngoten mboten. Kalau kita aktivitas bekerja dengan halal, tambah gede ganjarane. Wa fatakalan buka Allah lahum maring ibad bi kelawan som abwabal jannah ing pira-pira lawange swarga. Dengan kita melakukan puasa, pintu surga dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sing poso, sing gak poso ya mek oleh apa nek oleh anyar kerambine krana melok-melok, ben melok-melok riyaya ya krana melok-melok. Riyaya itu ya hake wong poso. Riyaya itu artinya fitrah kok. Idul Fitri, kembali suci. Lek gak poso ya gak iso suci. Kembali suci itu antara lewat puasa, lewat sholat, lewat ngaji. Nah, itu lewat iktikaf, lewat qiyamul lail traweh. Itu akhirnya kembali suci itu lewat itu. Lewat memberikan takjil, lewat munajat doa bersama, sehingga kita kembali suci, menjadi manusia yang manusiawi lah, bahasanya Gusmus atau bahasanya Gus Ali. Wa arafa yang meruakan sapa Allah ibad anna wasilata syaitan, sak temene dalane setan, lantarane setan, ila qulubi maring pira-pira atin ibad, iku syahwat, pira-pira keinginan nafsu al-mustaqinnah kang kasimpen. Bagaimana setan bisa mempengaruhi kita? Lewat apa? Lewat syahwat. Lewat syahwat. Lah karena puasa itu orang ngempet syahwat, krono ngempet ngombe, ngempet mangan, itu akhirnya syahwatnya terkekang.
Akhirnya pintunya setan masuk ke kita itu ikut terkekang. Makanya dikatakan di sini oleh Imam Ghazali, wa arrafahum anna wasilata syaitan ila qulubihim asyahawat al-mustakinnah. Jadi Allah memberitahukan ya kepada hamba-hamba Allah, sesungguhnya jalannya setan, perantara setan untuk masuk hati manusia itu adalah lewat syahwat, hawa nafsu al-mustakinnah sing kesimpen. Niki dadi wingi niku nggih enten pertanyaan. Lek jere kula pertanyaan iki terlalu. Jadi waktu dialog di Masjid Jamek kan masalahnya menjaga hati dan perilaku di bulan suci. Mbuh takon iki takon settingan, mbuh takon temenan wong kalih moderator diwaca. Ya napa ibu kula niki dendam kalih mantune. Mantune wis mati iku sing dendam. Dadi wong sing mati iku gak berdaya iku sik didendami. Bagaimana cara solusinya itu? Ya gak oleh ngono ta. Menungso iku duwe kelebihan kekurangan. Bahwa sifat dhaif itu juga pemberian Allah, tapi sifat kuat, sifat kebaik itu juga pemberian Allah. Lek wong elek ya krana awake dhewe gak krana Gusti Allah, tapi ya sementara karena ndak dilindungi Allah malah dadi elek. Nah, untung kalau melihat orang jelek itu untung enggak kita yang jelek, orang lain. Kalau yang jelek kita kan nanti harus bertanggung jawab terhadap Allah Subhanahu wa taala. Jadi setiap dendam kikit itu harus dibuang jauh-jauh karena itu masuk 8 penyakit hati. Oh sampai mati kok sik dendam ae. Carane ya apa ya akeh istighfari. Lupakanlah ya banyaklah zikir pada Allah. Lupakan masalah. Masalah itu kadang-kadang memang harus dilupakan. Ya. Harus dilupakan. Ya untung lek iso digawe turu berarti iso lupa masalah itu. Jadi tidur itu anugerah Allah yang luar biasa. Karena dengan tidur itu kita jadi lupa masalah. Tapi lek wong gak tahu loro gak iso turu, kowe kula kan nate meh 12 dina, 7 dina luwe lah, gak iso turu, gak arep mangan. Akhirnya barang iso turu saat itu Masya Allah, iso turu jam setengah, nikmatnya luar biasa. Karena gak iso turu ku soro glebak kepingin turu gak iso. Soro ini gak lumrah. Akhirnya kita bisa merasakan betapa nikmatnya bisa tidur itu. Karena perah gak bisa tidur. Pun jadi Allah Subhanahu wa taala memberikan tahu kepada kita, beritahu kepada kita bahwa perantara setan untuk masuk ke hati adalah syahwat. Ya, syahwat itu selalu potensi syahwat terpenting, tersimpan. Lah syahwat ini tidak bisa dimatikan, yang bisa dikendalikan. Syahwat itu darah penting. Tapi kudu diarahkan, disalurkan hal yang benar. Wong gak duwe syahwat ora iso duwe anak. Tapi syahwat itu perlu dikendalikan. Ya. Ditoto karo ilmu, karo pikiran, karo ati. Jadi ditoto karo akal, akal iku ana ilmune, akal sing ana ilmune mempengaruhi hati. Kalau hati tidak diberi akal, yang akal punya ilmu, hati nanti akan dipenuhi oleh nafsu. Sehingga syahwat itu tersalurkan ke dalam hal-hal negatif. Kepingin kumpul wedok zina. Lah ini kan karena nafsu. Itu ya karena syahwat. Nah, tapi lek wong duwe ilmu, ya kumpul wong wedok tapi yo nikah sik. Lho akhirnya menempuh jalan yang halal karena ada ilmu pengaruh akal punya ilmu tadi. Niki. Jadi sekali lagi setan itu perantaranya bisa masuk ke hati kita lewat syahwat yang senantiasa tersimpan dalam diri kita. Lek wong duwe ilmu, nah insyaallah positif, bisa positif tersalur. Wa an bikom iha tusbihun nafsul mutmainnah. Wa an suresaan bikom sia kelawan mekek ing syahwat tusbihu dati apa nafsu al mutmainnah anteng. Kalau orang bisa mengendalikan diri, orang itu jadi tenang. Nggih. Jadi wong sing gak tenang gak iso mengendalikan diri, bingung, gopoh, ngamuk. Karena mutmainnah, wong ngamukan itu gak iso mengendalikan diri. Jadi nafsunya itu muncul terus, ngamuk terus. Soalnya nafsunya muncul terus. Nah, supaya iso mengendalikan diri bagaimana? Puasa. Karena puasa itu ngempet. Kate ngamuk, ngempet. Kate jotos, ngempet. Kate ngomong sing elek-elek, ngempet wong poso.
Lek poso ngomong sing elek, batal ganjarane. Posone gak batal, ganjarane batal. Poso kok kerasani, poso kok goro, poso kok adu-adu, poso kok sumpah palsu. Batal ganjarane poso. Posone gak batal, ganjarane entek gak ono mek luwe karo ngelak tok. Nah, niki. Jadi kalau kita bisa mengendalikan diri, menahan hawa nafsu, kita memiliki nafsu mutmainnah. Tenang, kita jadi tenang. Jadi bahagia. Dhahiratan kali pertelo, dhahiratas syaukati kali pertelo kekuatane. Fi qasmi qasmiya ing dalem menggotake mungsusi nafsu mutmainnah. Qawiya tal munnati krana kuwate kekuatane anugerah apa? Kekuatane Allah. Jadi kita bisa mengendalikan nafsu itu semata-mata karena anugerah kekuatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa sholatu ta rahmat ta'zim iku ala Muhammadin muga tetep ngatasani Muhammad qaidil khalqi sing dadi tuntunane makhluk. Jadi kita hidup itu dituntun, diberikan contoh. Siapa yang nuntun? Nabi Muhammad. Apa bisa kita? Bisa lewat kitab-kitabnya, lewat para ulama. Lewat kitab itu gak mampu kita. Kita itu bisa ngikuti Nabi Muhammad karena ada ulama. Makanya kalau orang membanding-bandingkan ulama dengan Nabi itu jadi tapuk cangkeme, kurang ajar. Kita bisa baca kitab, bisa tahu akhlaknya Nabi itu karena ulama. Karena ada hadis yang ditulis oleh ulama. Tapi kadang-kadang kamu ikut Nabi apa ikut ulama? Loh kok kurang ajar. Ulama itu yang ikuti kanjeng Nabi. Gak bisa dipisahkan antara ulama dengan Nabi. Masa dia gak sadar? Kalau dia baca kitab hadis, hadis itu karangannya ulama. Kalau kita baca Quran, yang membukukan Quran ini dulu, yang menasih Quran itu ulama. Lihat Quran dipasu, gak ada orang yang hafidul Quran, yang hafal Quran, gak ngerti kita. Jadi gak bisa ulama dipertentangkan dengan Nabi, gak bisa. Ulama itu pada dasarnya baik. Lah kok ulama gak baik, jenenge ulama su. Tukang adu-adu itu bandingno ulama karo kanjeng Nabi. Kamu ikut Nabi apa ikut ulama? Ulama itu sing dinut ya Nabi ya. Oleh ono ulama sing gak ngenut Nabi, ya awakmu termasuk membandingkan ulama dengan Nabi itu kon iku sing gak oleh dinut banding-banding ulama dengan kanjeng Nabi. Apa enggak sadar dia itu ketika mengatakan bahwa ikut ulama apa ikut Nabi? Lah kamu baca hadis. Hadis itu sing aran sapa? Ulama. Kok iso gak gelem ulama ini? Kok ada orang enggak mau ulama itu? Aneh. Ini orang yang aneh. Zaman akhir begitu, kita diadu-adu. Makanya ngaji di medsos kok mari pegel, banting HP ini. Jadi kalau ulama kita ngaji itu kok kemudian setelah ngaji kok benci orang lain, jangan diikuti, setan itu. Tapi kalau kita ngaji itu ayem, jadi baik dengan orang lain, jadi husnudzon pada Allah, ikuti siapapun yang ngajar, ustadznya siapapun, kiainya siapapun. Kalau kita ngaji itu tambah dingin, tambah ibadah, tambah ayem, tambah api nang wong, nang dulur-dulur, nang tonggo-tonggo, ikuti. Wah, ngaji kok kepen jotos dulure sing Islam liya, aja delok iku. Jenenge iku dudu ulama, iku provokator. Sehingga kita mari ngaji kepengin jotosi wong ae gitu. Ya, kalau orang yang jelek itu belum tentu orang yang jelek itu jelek selama-lamanya. Ingat kata-kata mutiara Gus Ali Masyuri, setiap orang baik memiliki masa lalu dan setiap orang jelek memiliki masa depan. Kalau ono wong elek-elek tok api-api tok enggak ada. Wong elek-elek berandal dadi wali kok ono Fudail bin Iyad itu asale berandal dadi wali. Bahkan Umar bin Khattab sadurunge masuk Islam kate mateni Nabi. Banyak musuhin Nabi itu anake putune. Abu Jahal musuhin Nabi, tapi anake Ikrimah ya jadi sahabat Nabi. Jadi tidak tentu ya, kadang orangnya, kadang anaknya jadi baik, nah, seperti itulah. Makanya kita tidak boleh musuh orang siapapun. Cuma sekarang tuh banyak diadu domba kita, diberikan pilihan-pilihan yang tidak benar sebenarnya itu. Dia baca hadis itu karenanya ulama, tapi kon melok Nabi gak oleh melok ulama. Kalau melok ulama jadi woco, karangan ulama hadisnya kan begitu. Jadi wassalatu ala Muhammadin qaidil khalqi. Sholawat muga tetep yang ngatasin Muhammad qaidil khalqi sing nuntun makhluk. Kita dituntun makhluk lewat hadis-hadis Kanjeng Nabi. Hadis-hadis Kanjeng Nabi dibaca oleh ulama, dibaca oleh ustaz sehingga kita tahu.
Termasuk lek poso iku benteng akhirnya kita tahu. Wa hadis sunnah lan gampangake ing dalan maring Allah Subhanahu wa taala. Dadi nabi iku krana ana Kanjeng Nabi akhirnya kita nglakoni poso iku penak. Nabi dituruni Quran, Quran diturunkan kepada kita. Oh poso itu kapan sih? Hatta yatabayyana lakum al-khaytul aswadu minal khaytil abyadi minal fajr. Oh poso itu sampai kelihatan benang putih dan benang merah. Artinya ya mulai subuh sampai maghrib. Itu. Shalawat salam wa ala ali muka tetap mengatasi keluarganya Nabi wa sahabi bira sahabati Nabi dawil absor kang duani pira-pira peninggal ati at-taqibati kang tembus. Niki lho. Jadi keluarganya Nabi, sahabat Nabi itu punya basyirah. Termasuk banyak para ulama punya basyirah. Duduk juru bade. Ora dipisi izin krana atine iki bersih. Malih ngerti, oh wong iki kudune dikai konsep ngene, wong iki ngene. Ngomong nang wong iku wong sing dijak ngomong dadi ayem atine. Itu karena orang memiliki basyirah, memiliki pandangan mata hati. Hatinya bersih. Dari noda, dari dosa. Sehingga nur Allah memancar ke hatinya. Sehingga ya kepada orang lain itu baik-baik saja karena hatinya bersih. Jadi keluarganya Nabi, sahabatnya dawil absor, at-taqibah, punya pandangan mata hati yang tembus, akhirnya iso ngerti. Ya. Makanya kadang-kadang kiai-kiai itu sing dipek mantuan macam-macam. Tapi yai ini memiliki basirah, memiliki pandangan hati. Oh ki anakku ki kudu oleh sing ngene, anakku iki kudu oleh sing ngene. Mantune iki ngene. Nah, itu memiliki seperti itu. Jadi istikharah macam-macam tidak sembarangan. Ya, memiliki pandangan mata hati para nabi itu. Wal uquli lan bira-bira akal al murjahinnati sing unggul. Akali Kanjeng Nabi pinter. Niki kelebihane ulama-ulama lek sampean ningali pinter cerdas. Kula niku kanca kula sing paling cerdas kan dadi mursyid thariqah di Kecamatan Karangploso mboten kula sebutaken. Niku puwinter panjenengan. Lah termasuk rencang kula ndek panjen niku puwinter mulai SD, SMP, SMA ndek Tugu, mari ngono kuliah ranking 1 terus. Sekarang jadi kiai. Jadi kiai niku mboten enten sing bodoh, pinter-pinter, cerdas-cerdas. Makanya di sini dikatakan wal uqulil murjahinnah. Akalnya para ulama itu akal-akal yang unggul. Koyok Gus Bahak niku. Ayo sapa takone damtan pinter. Niku aja nih ulama top. Akali pinter, basirohnya itu tembus, ya. Kemudian akalnya murjahinnah, ya unggul akalnya itu. Ditakoni kaya apa ya gampang. Ana wong tahlilal dibitnah ben disirik-sirikno gak iso. Wong kafir 10 tahun, 70 tahun maca la ilaha illallah dadi Islam, mlebu swarga kok mosok gara-gara tahlil kumpul wong akeh ana jajane diarani syirik. Gak masuk akal. Ya kan begitu aja, logika saja dibangun akal yang sehat. Bukan contohnya kok Kanjeng Nabi, masalah tempatnya, carane maca bersama atau tidak, gak urus, yang penting la ilaha illallah. Substansinya orang baca kalimah thayyibah itu. Jadi memang cerdas. Jadi debat dengan siapapun, memberi solusi pada siapapun bisa beliau karena punya kecerdasan yang unggul tadi. Wasallama lan muga tetap keselamatan taslimat wasallama lan muga paring keselamatan Allah tasliman kelawan keselamatan temenan kathiron khali akeh. Amma ba'du fa inna sauma rubul iman bi muqtadha qauli as-saumu lisusabri. Setelah itu sesungguhnya puasa itu seperempat iman. Bi muqtadha qauli kelawan natrapi nyocoki dawuh Nabi as-saumu lisusabri. Puasa itu separuhnya sabar. Wa bi muqtadha qauli dan sesuai dengan dawuhnya Nabi as-sabru nisul iman. Sabar itu separuh iman, sedangkan puasa separuhnya sabar. Jadi kalau orang mampu berpuasa itu 50% orang itu sudah penyabar. 50% tapi kadang-kadang orang wong poso gegeran. Soalnya sabarnya masih 50%. Tapi lek wis sabar wis duwe separuh iman.
Dadi lek poso iki sik seperapati iman sian. Tapi lek posone wis sabar, lah iku engko iso oleh separone iman. Wis ngoten mawon gak suwe-suwe. Ya istighfar, mangke isrok, salat isrok 2 rakaat nggih, ganjarane eman. Umroh sakniki lho larang 37 juta. Ono sing 150 juta. Umroh niku enten 150 juta. Lah padahal awake dhewe ngaji marono sembayang 2 rakaat ganjarane padha karo umroh. Lah eman gak sembayang. Sholli sunatan isroqi rakaatin lillahi ta'ala. Sholli sunatan rakaatin lillahi ta'ala ngono tok oleh. Usolli sunatan lillahi ta'ala oleh 2 rakaat. Ngoten tok. Pun sampai mboten salat israq krana ganjarane padha karo napa niku padha karo haji umroh. Mugi manfaat, mugi barokah diterusaken.